Mening Sharif ulim bilan g'ururlanam. Podshabika Ekaterina ikinci o'z qo'llari bilan uning il oldidagi xizmatlari uchun orden bo'lak etdi. Tilak ulim, Tenim ulim Atnabayza bizning urug'imizni haqlab, yoqlab qolar deb ishonam. Bizning urug'imiz qora tabin, qo'shimiz Bürküt, Urranımız salavat, tamg'amiz qabirga. Hezbularda iki ko'z qorag'inday haqlarga tegish. Buna bu iki kumush tanka bizning urug'imizning tamg'ahi. Bu tamg'alar bizning urug'imizning bisati ham kelajagi. Bir vaqtda bu tamg'ani yo'qotmag'iz. Vasiyatim şul hevge. Muhammed Ali Soqoray. Mening atayım Abdulsalih. Atayım Abdullah. Onun atası Şerif. Balalarım Natavullah hem Garifullah. Biz Maykıbey neslin devam edüsüler. Min Atnabay Tilak ulu. Mening balalarım Xudiyar bilan Mullayarda neslimizni quritmanak. Kelajakdagi Atnabayzar tavg'an ilimiz, yerimiz uchun zo'r shaxslar bo'luvina ishonib qolamiz. Asırlardan yıllardan yıllarga almastıra. Anlauğuzsa, Büyük Engam Atnabayev'tin da nesil yipleri Maykıbey nesline kelip tutuşa. Ey, yazmış illeri Edem balaların kayıklarına iltip taşlamaydı. Güzel tabiatlı, Tetişli rayonu İski Kurdem avlunda Qasim hem Mersiye adlı kişiler ailesinde Tuğan aldaşını da yazmış illeri şit yaklarına alıp gitti. Emme balık hisleri Tuğan yak bir vakitte da xatir sandığından düşüp kalmadı.
Туры сүзле әңгәм егет булып үсеп килә. Безне бар урам майларын җыеп, кара мунчада шигырь язырга өйрәтте. Мына егетләр, 3 көн үтеп тә китте. Кемнәр шигырь язды тагы? Мен сөрәй. Алай да иткән бу, тегеләй да иткән бу, тегеләй булай иткәнче, тәгәрәп тә иткән бу. Эй, дәрем, син дә укып ибәр әле. Менә буй, bir шынак шәй эчкәнче, момент язып куйдым. О, безнең арада bir шынак шәй эчкәнче шигырь язучылар да бар икән. Ләкин bir шәмсия, әллә дә булганда, аның башы әлем шыгырып бух итеп кала. Уйнакәш, сиңа шагыйрь чыкмай. Bir үй эчендә 2 шагыйрь булмай ул. Егет булып җитү белән әңгәм туган якларын калдырып, Казан якларына чыгып китә. Берничә елдан соң өйләнеп, Уфага кайтып төшә һәм иҗат диңгезенә чума. Әмма туган якларын бер вакытта да онытмай, сагына кайтып йөри. Аны һәр вакытта да якташлары хөрмәтләп, икмәк тоз белән каршы ала. Минем балачак дустым кайткан бе! Әйдә, дустым, әйдә! Ой, рәхмәт. Zamanası şolay turı keldi. Aşık-pışık gümür itildi. Әйтер сүзләр әйтеп бетелмәде. Китәр вакыт җитте шикелле. Китәсе килмәй, картлыкның да үзенә хас яме бар кебек. Ак чәчләр дә боздай салкын түгел. Ак мыек та йомшак кар кебек. Күзләр әле күзлексез дә күрә. Күз уйнатып узган кыз затын, озын муенымны артка сузып, ярты чакрым калам узатып, җенем сөймәй суфый бәндәләрне, мин яратам тәртип бозганны, ике кулын кесәсенә тыгып, урам уртасыннан узганны, мин яратам mutlak җиңәр өчен мәйданнарга чыккан батырны. Әгәр үзең яулап ала алмасаң, кем китереп бирер акылны? Китәр вакыт җитте инде бугай. Гомеремне шома үтмәдем, әйтер сүзләр авыз тулы иде. Яртысын да әйтеп бетмәдем. Sağ bulunuz, hoş bulunuz indi. Şair halkına da yol kirek. Benim eytirimni bir kim eytmez. Şunысы gana azrek, jal kirek.
Барыгыз, хәерле кис, театр һәм шигърият һөючесе, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Һеҙҙе хәтер һәм ҡәҙер кисәһендә ихлас күңелдән сәләмләйбеҙ. Хәйерле кис, ҡәҙерле дуҫтар, коллегалар. Ошо күркәм залға йыйылып, тынғыһыҙ ижадсы, оло йөрәкле шағир, хисле драматург, оло шәхесебеҙҙе иҫкә алабыҙ. Эйе, Башҡортостандың халыҡ шағиры, Рәсәй Федерацияһының атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре, Ғәлимов Сәләм исемендәге премия лауреаты Әнғәм Атнабаевҡа февраль айында 95 йәш тулған булыр ине. Шағирҙың туған көнө генә була тиҙәр. Һәм был һүҙҙәр хаҡтыр. Әнғәм ағайҙың ғүмере уның шиғырҙарында, сәхнә әҫәрҙәрендә, яҡындарының иҫтәлектәрендә дауам итә. Оның образы туғандары, дуҫтары һәм әҙәбиәт һөйөүселәр күңеленә уйылып ҡалды. Ҡәҙерле дуҫтар, бөгөнгө беҙҙең кисәлә Әнғәм ағайҙың шиғырҙары, уның хаҡында иҫтәлектәр һәм уның һүҙҙәренә яҙылған йырҙар аша шағир донъяһын байҡаясаҡбыҙ. Уның яҡты рухына беҙ башыбыҙҙы эйербеҙ. Ә хәҙер сәхнәбеҙ түренә Башҡортостан Республикаһының мәҙәниәт министры урынбаҫары Илнур Илдар улы Мөхияновты ихтирам менән саҡырабыҙ. Рәхим итегеҙ сәхнәбеҙ түренә. Хәйерле кис, хөрмәтле милләттәштәр. Ошо матур сараның ҡунаҡтары, ошо беҙҙең ҙур ағайыбыҙҙың ижадын һөйөүселәре, уның яҡташтары, һеҙҙе ысын күңелдән ошо мәртәбәле матур сарала барығыҙҙы ла сәләмләйем. Һәм дә был сәхнәлә ул юҡтан ғына үтмәй, сөнки беҙҙең ағайыбыҙҙың күп пьесалары ошо Башҡорт дәүләт драма театрында ҡуйылған. Һәм дә уның исеме беҙҙең халҡыбыҙҙың мәҙәниәтендә бик ҙур урын алып тора. Сөнки уның бөгөндә спектаклдары ҡуйыла, уның йырҙары беҙҙең күркәм ҙур ағайҙар менән башҡарыла, йырҙары мәңгегә беҙҙең сәхнәбеҙҙә. Минең исемдән, үҙебеҙҙең исемдән, Мәҙәниәт министрлығы исеменән барығыҙға ла рәхмәт, һәм дә ҙур рәхмәтемде уның яҡташтарына, Тәтешле районы халҡына, уның администрацияһына ҙур рәхмәттәремде еткерәм, сөнки ошондай юбилей сараһын үткәреү ул ҙур эш. Һәм дә үҙем бик ышанам. Әнғәм Ҡасимовның 100 йыллыҡ юбилейын ишеү ҙә ҙурыраҡ матур итеп үткәрәбеҙ. Ул беҙҙең мәңгегә, беҙҙең хәтеребеҙҙә, йөрәгебеҙҙә, һәм уңа беҙ баш эйәбеҙ. Рәхмәт биреп бөтәгеҙгә лә байрам. Рәхмәт һеҙгә бөгөнгө кисәлә беҙ менән булғанығыҙ өсөн. Ә хәҙер сәхнәбеҙ түренә Башҡортостан Республикаһы Яҙыусылар союзы рәйесе, яҙыусы, журналист, Шәйхзада Бабич исемендәге Республика йәштәр премия лауреаты, Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Айгиз Ғиззәт улы Баймөхәмәтовты саҡырабыҙ. Рәхим итегеҙ. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле дуҫтар. Бөгөн ысынлап бик ҙур байрам. Беҙ әлбиттә йәш быуын вәкилдәре ҡыҙғанысҡа Әнғәм Атнабаевты күреп өлгөрмәгәнбеҙ. Әммә аның ижады аша беҙ аны бик яҡшы беләбеҙ. Һәм ысынлап та ул ҙур шағир, ҙур драматург. Һәм аның бер китабы атала «Мин был ерҙе матурларға килдем» тип. Ул ысынлап та үҙенең ижады менән был ерҙе, беҙҙең әҙәбиәтебеҙҙе матурлай. 2011 йылда уның бер туған һеңлеһе Зинира Атнабаева, мин ул ваҡытта Башҡортостан гәзитендә эшләйем, өйөнә саҡырып алды. Сәбәбе ошолай ине. Еңеү, бөйөк еңеү алдынан ул атаһының фронттан ярған ҡулъяҙмаларын тапҡан. Һәм миңә әйтә инде, ҡустым, ошоно Башҡортостан гәзитендә баҫтырыр кәрәк тип. Һәм беҙ аны ҙур теләк менән баҫтырҙыҡ. Был 2011 йылда булды. Шунда ул бик оҙаҡ һөйләп ултырҙы ағаһы тураһында, бәләкәй саҡтарын иҫләп. Зинира Атнабаева белеү советында ғүмерен ошо Башҡорт театрына арнаған шәхес, Башҡортостандың һәм Рәсәйҙең халыҡ артисы. Һәм ул әйтте инде, бер үкенесен белдерҙе шунда. Бына минең ағайымдың исемендә берәй
уку йортын атар кәрәгендей. Әлбәттә, Язучылар союзы ул вакытта тәкъдим итеп берничә вариант булган, әмма безнең Зинер апай риза булмаган. Буны мына залда утырган бер тугандары Мәгъдән агай да беләләр инде бу тарихты. Һәм менә бүген бит инде 2023 ел без Язучылар белән кәңәшләштек. Әнгам Атнабай ул башкорт әдәбиятының йөдеп кашы, шуга без якын аралап Башкортстан Язучылар союзы Башкортстандагы бик матур гимназиялардан берегенә Әнгам Атнабаев исемен бирүде тәкъдим итәсәк без. Чөнки безнең Башкортстанда Рәми Гарипов исемендәге Назар Нәҗми, Билайрытта Яныбай Хаматов, яңарак кына кушылды Авыргазылы Рәшит Назаров исемендәге матур башкорт гимназияһы һәм Әнгам Атнабаев та ошондай олы ихтирамга лайык. Аның иҗаты мәңге белән Сәхнәгә журналист, шагыйрә, бөтен дөнья башкортлары курултайы комитеты ағзасы Акбулат журналының баш мөхәррире Шәйхзада Бабиш исемендәге республика яшьләр премия лауреаты Лариса Хашим кызы Абдуллинаны чакырабыз. Рәхим итегез сәхнәгә. Хәерле көн, милләттәшләр. Исәнмесез, тәтешлеләр. Бөгөн ошондай зур байрамда бөтен дөнья башкортлары курултайы исеменнән ихлас күңелдән тәбрикләйм. Мин бу байрамның башын Тәтешләр районында күреп кайттым инде. Унда тотыш бер көнем минең Тәтешләр районына Әнгам Атнабаевтың, Гали Сукорыйдың, Гарифулла Киековтың иҗатына арналган шундый Айык авыз проекты сиктәрендә дур сара форматында үтте. Искиткес матур сара булды. Минең өсөн инде бигрәк тә балалар басмаһының баш мөхәррире буларак, унда балаларның күпләп катнашуы өчен мин анда ла бер рәхмәт әйткәнем, бу юлы тагы бер тапкыр Фәннәр офисы дур рәхмәт. Районыбызда яшьләр белән балалар белән бик матур эшләгән. Күземдә шигырьдән башлап җибәргем килә. Башкорт халкы хугышсан дип тарихта торып калган. Бұл бер яктан дөрес булса, икенче яктан ялган. Чөнки башкорт кылы салган тик илен хаклаганда, горур башын яуда алган, намысын яклаганда. Бұл шигырь бик озын, бұл Башкортстандың халык шагыйры Әнгам Атнабаевтың "Халкым юлаһы" дигән шигыреннән үтек. Менә ошо шигырьдә ул халкыбызның рухияте, башкорт халкының бурынгы асылы, уның каһарман асылы турасында шул тиклем матур итеп әйтеп биргән ошо шигырьдә. Уның азагы менә булай итеп бетеп, бәлки исегезгә лә төшкәндер. Дустары менән халкым күрешә ике куллап, ике кулын һузган сакта гүя ул әйтә һәмак. Бына һиңә ике кулым, ышан коралым юкка, һин ышанһаң, мин ышанам, һиңдәге тугрылыкка. Дустар ихтирам итәндәр халкымдың бу юлаһын, дошман уның һугышсан икәнен онытмаһын. Бuna нисек итеп ул ошо үзенең иҗатында тотыш иҗаты ул халкыбызның рухы менән, халкыбызның асылы менән, уның юрхүзлеге менән хугарылган. Моны әле Башкортстан Язучылар союзы рәисе Агиз Гызатулла әйтеп китте Зинер апай менән булган очрашуын. Бuna ошо театрда эшләгән Башкортстанның халык актриса Зинер Атнабаевна миңа әле очрашырга насип булды Башкортстан гәзитендә эшләгәндә. Ул вакытта баш мөхәррир Әлиф Кинябаев иде. Һәм ул якташы Сәлихиян Сәгитов агай, оныттым да куймаган исемен. Хакимиян Сәгитов агай турында мәкалә язарга җибәрде. Улар актерлар бер йортта яшәйләр Гафури районында. Һәм безнең әңгәмәнең алагына Зинер апа килеп керде. Ул ошо үтенесен мөгаен да ул шул тиклем йөрәгендә йөрәткәндер ул буна. Ул күпме Өфөлә башкорт мәктәпләре, күпме Өфөлә башкорт гимназиялары, уларга бөтен шагыйрьләрнең исемен кушып иттеләр. Минем Әнгам абыйма урын табылмаймыны Өфөләге бер башкорт гимназиясына дип. Исламда буна Агиз Гызатулланың ошо матур хәбәрне ишетүе миңа лә бик куанычлы булды. Чөнки исламда халкыбызның асыл улы, бунда тарихи
күренешләрне нисек матур итеп күрһәтеп киттеләр. Майка бей нәселеннән булган Әнгам Атнабаевтың ижадын, шәҗәрәләре белән балкытып, уның ижады белән балкытып, бер гимназияга исемен кушканда, исенә бик зур уның ижадына лайыклы баһа һәм яшьләрне, балаларны ошо рухта тәрбияләүгә зур шанс булыр иде бу. Хуплай бит, шулай бит ошо. Фикеремде дәвам итеп, тагы бер шигырын исегә төшереп киткем килә. Моны бөтәгез дә беләләр. Әнгам Атнабаевтың шигырьләрен бит ятлап үттек. Минең әсәем, мәсәлән, уның поэмаларын яттан һөйләй торган сәхнәләрдә. Безнең өйгә ике шагыйрьне нык яхшы белделәр. Ул Әнгам Атнабаев һәм Рәми Гарипов. Уларның икесенең дә ижадын шул тиклем яратып, тәрән укып үттек. Умасып, төпһез ыштан киеп, чапай уйнап Сия тауында, әбиләрнең әкиятен тыңлап, 11 малай үстек алда. 11 малай үстек улышып, нурын канатышып, хугышып, hayıkta sıvılın at itip, мәңгі ayrılmazka ant itip, 11 malay üstek avulda. İkigə düştüm ben. Buna Әнгам Атнабаевтың şolay bek көркем матур şiirlәренең бере, мен ни өчен буны телгә алам? Гомумән Тәтешләр районының шәхесләре бурынгы шул Сыңгырхан заманынан үзенең яугирлыгы менән, үзенең коралы менән дә, үзенең каләме менән дә халкыбызның тарихын язган. Ул булһынмы Гарифулла Киеков, ул булһынмы Гали Сукырый, ул булһынмы Әнгам Атнабаев һәм уларның һәр берсенең ижадында ана шул халыктың әлегелә байгы каһарманлыгы асык ярылып ята. Бүгенге көндә без бөтәбез дә телгә алабыз. Башкорт халкының батыр улларының бере исеме бөтәрәсәгә шаулаган Фәнис Хусейновты. Ул да Тәтешләр районы егете. Ул да коралы менән халык батыры тарихын язды халкыбызның. 11 малай үстек авылды, буна нисек әйтмәйһең инде шагыйрьдә әүлият заттарынан була дип. Бит бүгенге көндә мин монда Харашам Тәтешләр районы хакимиятеннән махсус хәрби операциялар тап исте күрдем, авылдан 11 егет катнаша икән. Күрәһегезме, шагыйрь моннан нисек ошо егетләргә нисек итеп яуда катнашып, үзләрен әйтеп, ошо илебезне куәтләүгә, халкыбызның данын арттыруга үзенең өлешен индерү турында үзен әйтеп киткән. Зур рәхмәт Әнгам агайга үзенең якты ижады өчен. Киләсәк елларда без уның шигырьләрендә, уның әсәрләре буенча балаларын төшергән сурәтләрен дә үзебезнең Акбулат журналына бирербез. Алла бирһә, уның башкорт халкы яшәгәндә Әнгам Атнабаев ижады мәңге яшәячәк. Рәхмәт шагыйрь. İzgin terbiye tutmuş kalsın. Larisa Kazıklı'da ortalıklar neyler burada? Sahnege Әнгам агай менән бик күп елдар бергә эшләгән коллегаһы, күп елдарда бергә үткән Һәнәк журналының 1920-2010 еллардагы баш мөхәррире, Башкортстандың халык язучысы Марсель Салимовты чакырабыз. Кадерле достар, тугандар, нихаят Әнгам Атнабаевтың 100 еллыгы алдыннан үткәрелгән ошо репетицияга мин дә килеп чыктым. Мин әйтәм, әле бу репетиция гына булыр. Һәм әгәр дә инде бу залда Атнабаевты үзен күрә алмаган кешеләр булса, исмахам уны күргән кешеләрне булсалар күреп киткәннәр дип. Алкайып, кәкірейіп, бүкірейіп, ғұмыр бұйы Һәнәк журналында Һәнәк тұтып үшләп, Атнабай білән қазір бұна бүгін енді біздің алдығызда бүйік досым Атнабайдың сираттағы юбилейында шулай басып тұра алам. Әнгам Атнабаев менән біз 10 елдан артық эшләгәнбез. Һәм мин уның 3-нче баш мөхәррире. Миңа шатлы булган баш мөхәррирләр хакында ул шаярып, булай дип әйтә торган яшь вакытта, моны минем
Баштарым ел далмашына, мына тағы яңы баш дип миңа күрсәтәйинде. Белмәйм буны ничә күп мөгасыда, ак дип калып китерләрме, куып чыгарлармы дип шулайтып. Көйләп торгайны, бына минем Анган Атнабаев 5 урын басарым арасында иң шәп урын басарым булды. Бүген бұл елдарны мен ағынып иске алып, әлі бұна шу залға шыққаш иске түшті. Бұнан топ 35 ел әлек Анган Атнабаев 60 яш болғанда оға медаль тапшырған хәтердә оның бір шығыры бар. Күп міштәнім, хыңар медалым да юк шуртым деп язған шығыры бар еді. Һәм ошо ветерандар медалын бергәч, бына мен әйтәм хәзер шулай зарланып шигырь язып карап, попробуй мен әйтәм, бына һиңа медаль дип тапшырган, шу залда торган хәтергә төшә. Һәм бүген, кадерле дуслар, ошо яшел китапка ингән Бөек Атнабай хакында үземде әйтмәй булдыра алмайм. Һезгә Ильяса күзем һич тә әкият түгел. Уның менән зам булып үтте 9 ел гомер. Хәтеремдә бер кисәлә кыздырып йөрәк майын әйткәйне минем баштарым алмашына ел хайын. Баштарыса муен кала, тырпайып кала муен. Гаепһезгә осса баштар, ай-һай, бигрәк кыен. 9 ел гомересендә булһа төрле сактар, уртак йөкте тигез тартты. Әйтерһең дә бар аттар. Акылсызлыгы иде ул юлдан язган яшьләргә. Самахыз турайып киткән бәләкәс иптәшләргә. Атнабайга мәңгелеккә кагылган шигырь иде. Урын басу түгел уя, басылып эшләү иде. Ул вакытта журналистың ни акчасы, ни даны yolga çıkkanda nihayet buldu Hınar medalı, veteranlar medalı. Bugün buna ultramın, uyga kalıp başlarım. Hağınam yine Atnabay, inşep urun basarım. Sizge dilen sözlerim hiç de ekiyet түгел. Onun bilen birge işlep, бақытлы uzgan gümür. Gelecekte de şulay бақытлы bulay dostlar. Рахмет. Кистәбегенә булганыбыз өчен бик зур рәхмәт. Хәзер әйдәгез экранга күз һалайык. Bir нәрсә дә үзгәрмәде кебек. Кояш бата, аман элекке. Таңнарада аман элекке. Мин һаман да 18дә кебек. 18дән узмас кебекмен. Кичә генә паспорт алдым кебек. Туган елны да оныттым. Йөрәгемне һаман җылытып, йөрисеман камса билетим. Нәкъ 18 яшьлек егет кебек мин гашыйкмын бөтен дөньяга. 100 хыяллар белән йоклап китәм, 1000 хыяллар белән уянам. Урамнарда уйнап киткәнем бар, иптәш итеп бала чаганы. Акыл теше күптән чыкты инде. Акыл ягы һаман шамалы. Мин һаман да 18дә кебек. Йөрәк һаман шулай түземсез. Тик 18 яшьлек
kızlarına baba ile şunsı ümesiz. Dünyada nime bulur iken şurt bilhen, şunu bilen, meni alıştırıp, tılmaz ine yerge his berkem. Min tomaham kimdir yetmez ine, kitik bulur ine yer yedi, kalır ine kişilerge eytip, ülgürmegen altın bir hüde. Kalemdeşler hem tabındaşlar mahrum bulur ine bir dosttan. Kup düşmanlar menen alışırga, edirek bulur ine bir düşman. Min tuttuğumaham kimder uterine, min uterge deyiş yoldardı. Min tuğumaham kimder tutur ine, min tuturga deyiş kuldardı. Бұл Атнабай неге туғмаған деп юқынырдар ини мұғайын. Мен туғмағам, меңа өтім әлі, қыдық болмақ ини мұғайын. Yılda bir qat kişi tuqtab, ғұмырын барлай башлай. Үткен yılдарına қарап, yıldарын ғанай башлай. Бірәу, икәу, үсәу, дүртәу, титтәләр үтіп кеткен. Yılдар ауыр, хикәлтәлі, һәм таулар аша үткен. Қайғылары болған кеуек, күренә шатлығылы. Шат қайғылары қараташтай, шатлығы сапқылына. Шулай да ул генә сақырып тора һаман. Әкият кыздары кеүек бөркәнеп зәңгәр томан. Зәңгәр томандарды йыртып, кирегә кайтһаң ине. Яшь колындар кеүек аунап, болында ятһаң ине. Бала сақтың бер еләген, бер өҙөп капһаң ине. Кирегә кайтһаң ине. Ләкин кеше кире кайтмай, тик алға табан бара. Юл ситенә маяк итеп, йылдарын када бара. Юлы авыр, һикәлтәле һәм бейек тауҙар аша, күҙ күреме етмәҫ ерҙә зәңгәр күккә тоташа. Шуға ҡарап атлай кеше, үткәндәр артта ҡала. Берәү икәү, өсәү, дүртәү, Титтәләр арта бара, кеше артка бара алмай шул, кеше тик алға бара. Бұл кешегә һәр саҡ нейҙер етмәй. Ҡара икмәк булһа, ат етмәй. Шуышып йөрөгән саҡта аяҡ етмәй. Кейәү йөрөгән саҡта ат етмәй. Аты булһа, машинаһы етмәй. Осор өсөн ракетаһы етмәй, планетаһы етмәй. Күк етмәй. Был кешегә ифрат күп етмәй. Шул кешегә ләкин ҡайсағында баштарына ҡайғы төшөпме? Бинахаҡҡа ғәйеп күтәрепме? Ғәмһеҙлектән йәне өшөпме? Ап-аҡты ла ҡап-ҡараға буяп, матурҙы ла йәмһеҙ күргәндә, ятты донъя менән бәхилләшеп, һәләкәтен эҙләп йөрөгәндә, шул юлынан тартып алыр өсөн был кешегә ифрат аҙ етә. Бер йылы һүҙ йөрәк иретерлек наҙ итә.
Башкортстан Республикасының атқарылған мәдениет хезмәткәре Светлана Нурлыгаянова. Шигърияткә үз йөзе, үз тавышы менән яраттырып килеп ингән Атнабай сәхнәгә лә юлды үҙен сәяра. Әнгәм Атнабаевтың Башкорт академия драма театры сәхнәһендә 11 пьесаһы куела. Ул инде шагыйрь булып кына түгел, драматург буларак та безнең күңелдәребезне яулаган иҗатчы. Драматург Атнабайдың сәхнәләге иң кадерле образы ул көчле рухлы, батыр йөрәкле әсәләр образы. Улар балакайларында Хазина, юлдар үҙелгән вакытта Әминә, Нәсимә, Зөбәйдә, мөхәббәт тураһындагы йырда Дилбәр, әсә хөкемендә Илбикә. Улар Әнгәм агайның әсәһе Мәрзия инәйгә арнап ябылган барыһы. Мәрзия апай тураһында Башкортстанга 2 олы шәхес, Әнгәм менән Зимираны тыуҙырған, тәрбиәләгән герой әсә ул тиҙәр. Ә хәҙер, ҡәҙерле дуҫтар, сәхнәбеҙ түрендә балаҡайҙарым спектакленән өҙөк. Нигеде бөтә. Уны олаға хабиб булуына тәуіп батты, аяқ батқа
ауылда оның исемінен дәулет қалды. Бұл неге ауыл негеді? Шұңғын бүтуіне ес болса. Eşlerim bundan babay. Min bunda bolğanda, min ülkes barır söyledi. Şuhay deyken şu. Menin digirde büte. Üs bolandım bir rehegenere yok ismahan. Bir rehegenere. Ulay kimel babay, ulay kimel. Minekler bor bulutta yok. Ona damirlik bağla kolağaç kavurlaşıp başına babay. Kış balaları ülkede tuğan kedirine kaçıp uyandılar. Hakkışı, sit yapıp uyandılar. Zamana hışıldır indi babay. Şulayla Eselerle bola kaydarın değil. Balaları bala kaydarın değil. Tevekküldeyim. Tevekkülleyim indi babay. Ya, hayırlı buldu. Şulay bulgan indi babay, şulay. Yani umar taraftan kaçıp bile yana. Bir şeytan olarak bulursadan nerede? Onun olayım, kaçakta, kanaşı kâhı var. Yani, faytayım da samavur buyup rahatlanıp seyseymem. O neyini kırıklarım faydasına babay. Min bir kişine seyismekende bir yakşı bile. Min farsılığım bile neyse. Bunun yaratıp ise kırmasına yanına. Say tutturup uyan da, una kırtata, dünya haldarın hidey, bir samavurda tüm kalemde uyan. Yani, bu şiddet. Hoş şimdi olay bulgas babay, hoş şimdi. Yangırlık. Tünden kara, toştan patışır. Әлігіне ерге өтті дерейтір ғайыр. Парсы уақыт болғас. Көзіге күрліп бітірінді бақыр қайып. Яраяңының іші бар, бабай. Құрттары бар, қойыларын шында ұшаты. Әминем, мұнда қалған кімім бар. Yangı dedim dört işine karar. Yangıdım ilerip yürügensi. İş olamaz dedim baba. İş etinlamağa direni tınlarardı. Balalarım uyum üstü gülüp duralar bir baba. Gelinlerimden asar tügül. Yüreğimde kullattılar. Kalamayım dedim. Tevekkülleyim Allah'a. Bu kelime. Башкортстандын һәм Татарстандын халык артистлары Илсияр Газидинова. Һинең кулдар мине һөя-һөя бишектәргә алган кулдар ул. Һуңгы белемдәрен миңа биреп, үзе коры калган кулдар ул. Әсәй, һинең йомшак кулдарың, һинең кулдар керләремне юып, тупатланып беткән кулдар ул. Утта бешеп, һавыктарда өшеп, һөйләнеп беткән кулдар ул. Әсәй, һинең йомшак кулдарың,
15 yaşlık kızlar koluna ala. Alıştırma mesey kolumdu. Şol kolların menen tağı bir kat. İrgelese esey. Olundu. Башкортстандын аткарылган артисти Юнир Куланбаев. Академ сахнабек турунда Равис Суфияров. Бүгін келіп, меңе хейләнәңен, менің ісін ұтта янғаным. Менің басқан іздеріме басып, ұзақ қына арттан барғаным. Әунан хоң, үміт едіп, тұрып қалғаным. Әмін юләр иқтибарда етмей, ғымхен генә ары киткәнмен. Мөхәббәтте yerге қарап түгел, йондыздарға қарап күткәнмен. Менің хатта батырсылып кеткен, һин илаған сақта күлерге. Һин янғанһың,
Дөрләп янғанһың да, әйләнгәнһең аҙаҡ күңелгә. Шул турала һөйләнең һин миңә. Һин дә һинһең, мин дә мин һаман. Айырма тик бары шунда ғына. Һин янмайһың хәҙер, мин янам. Яраттырдың, үҙең яратманың, ниңә яратманың, аңлатманың. Тормош юлдарына юлдаш итеп, башҡа берәү менән атланың. Мөхәббәтте иң ҙур бәхет тиҙәр. Бәхет микән? Уны кем белә? Ә яратып яратылмау ғазап. Уның ғазаплығын мин беләм, һин белмәйһең. Тик мин генә беләм уның әселеген, үкенеслелеген. Үҙем теләп алған ошо йөктө үҙем йөрөтөргә тейешлемен. Бик күтәрә алмаған ваҡытта ла мин күтәрергә тейешлемен. Бик илағым килгән минутта ла мин иламаҫҡа тейешлемен. Тейешлемен бары көлөргә. Һинең исемеңде тештәремә ҡыҫып, йөрәгемә тейешлемен күмергә. Ләкин ҡайсаҡ мөхәббәтем еңә, аҡылымды еңә, тилертә, һинең йөрөгән эҙҙәреңде эҙләп, һалҡын һуҡмаҡтарҙан йөрөтә. Йылы өйҙән, шаулы табындарҙан алып сыға елдәр янына. Ғүмер буйы һине һағынырмын, ғүмер буйы һиңә табынырмын. Тик ялыныр тимә, ялынмам, ғәйепләмә. Ғәйебең юҡ минең алда хөкөм итерлек. Хөкөм бит ул яратҡандар өсөн, яратмаған өсөн хөкөм юҡ.
Алмаз Юсупов башкаруында. Әнвәр Атнабаевтың шигъриятендә уның күңел торышы, заманы хакында уйланудар булды. Уның каләме үткер, теле халыксан. Һәм үзенең күңелендәген ул үзенчәлекле юмор аша ярып hala bildi, шулай бит? Әлбәттә, ул язу манерасы белән дә, фикер алышы белән дә, шагыйрь интонация һәм шигырьнең интонация рифмалары буенча ла барыгы Атнабайса. Уның шигырьләрен башкалардыкы белән бутап булмай. Хатта уның шигырьләре шаян үзенчәлекле юмор белән язылганда ла тәрән фәлсәфә ята. Шаяру, мин bir көнне кинәт үлеп кеттем. Шундый рахат, шундый күңелле, үле гәүдәм тере шәшкәләргә, мактауларга, донга күмелде. Дошман дигәннәрем дус булдылар, керфекләре яшькә чыланды. Газеталар кара кайгы белән сүрәтемне басып чыгарды. Исемемне Алла исемедәй кабатлыйлар яхшы сыйфаттан. Иң кадерле изге бер йөк сыман күтәрәләр мине ширатлап. Эшләпәсен салган министрлар. Зафлар, замнар җыеп атлыйлар. Көн аралаш сүккән тәнкыйтьчеләр баш очыма басып мактыйлар. Гомер буе мин язганмын имеш почти гениальный әсәрләр. Мин үлгәч тә шушы әсәрләрем миңа һәйкәл булып яшәрләр. Хатта хатын мактый. Эшмәгәнмен, гүләйт итмәгәнмен, уңганмын, алтын кебек кеше булганмын бит, үлеп кенә харап булганмын. Эй мактыйлар мине, эй данлыйлар, портретлар тыңлап көнләшә. Кеше үзенең бөек икәнлеген каян белер иде үлмәсә. Шулай билдәле Хуббениса әтәсе шигырын театрыбызның яшь актеры Таң Хөсәенов укып ишеттерә. Олап кына әтәс кайтып керде. Туанырлык та түгел, лә хәүлә. Кикрек китек, күз төбендә фонарь, Баяк аксак сак һөйрәлә. Хуббениса әтәсенә карап, әрнеп былай һөйләнә. Тагын күршеләр дә булдың инде. Тагын кунак кылдың тоемһыз. Үзеңдән бит 15 тавыгың бар. Бына дигән карап туйгы. Яныңдан бит дер калтырап кына, йомшак басып кына узалар. Бер кыскырһаң 15 килә, ни диләһәң шуга ризалар. Әхин харап, шпор шалтыратып, күкрәк килеп йөргән була. Өстәвенә мактанахың әле, янәһеле иртә торгаһың. Кикрику! Дип һөрән халаһың да эшең бетте. Эштең калганы мескин тавык елкәһенә төшә. Күкәй халыуы, себеш каравы. Әхин көндә кәзә хукмагында һөйрәләһеңә дә мактыгы. Я, күршенең тавыктары казмы? Томшыктары әллә алтынмы? Шул кәнтәйләр өсөн канга батып кайткан инең үткән атнала. Һаман тәүбә итмәгән икән, Тавык инде кайдала. Малды ияһенә охшамаһа, харам була диләр, дөрестер. Бигеррәк хатмуллама охшаганың бит, Кит! Күз алдымда тормаһы берткә. Хуббениса шулай тиргәп каргап, азгын әтәсенә ем итте.
Farışıları, farışılar. İşittiğime yaratamam, kışıldan davuşlar. Bana bu yetereme, görsem başın eğlenir. Ağıldarım şaşkılar, şaşkırına değlenir. Allah buraya bir gel, üzüp bina bir gel, üzüp uzigen yarışır, utmasınla girdiyen. Allah buraya olanlar, olanını da buldular, olanları da adaşırımızda bir kaderim kulağına. Allah buraya olanlar, olanını da buldular, olanları da adaşırımızda bir kaderim kulağına. Ağlı kuyruğu erenler, insan başın eğlenir. Ağıldarım şaşkılar, şaşkırına değlenir. Ağlı kuyruğu erenler, insan başın eğlenir. Ağıldarım şaşkılar, şaşkırına değlenir. Ağıldarım şaşkılar, şaşkırına değlenir. Şaşkırına değlenir, şaşkırına Öpüşleri, ilk donatlı yigitleri hem kızları. Anğın ayının ihterine arnalgan bugünkü kisebir büttü dep uylanalım. 15 minutqa teneffüs, ol hablaytip eydirini. Ultırmağın aptırap 15 minut antrakt. Hürmetli dostlar, Anğın Aytnabaev'tin 95 yıllık hatır kisahini devam edelim.
Мин был ерде матурларга тудым. Һәм күрергә тудым гүзәллектең күккә үрләвен. Шагыйрьнең бу юлдары ысынлап та девиз буларак яңгырай. Ул ерде һәм безнең тормышты матурлап баятып китте. Чөнки уның күпме шигырьләре, драмалары халык күңелендә яшәй. Инде бүген уның уста, юмырга бай әсәреннән бер үзеп барырга тәкъдим итәбез. Законлы никах менән сәхнәлә Башкортстанның халык артисты Гүзәл Маликова, Башкортстанның халык Россия Федерациясының атканыган артисты Рәвис Заһитов. Законлы никах менән. Kistlerin birbirine de maturdunlar. Adını baksana, halık yiyorlar. Ben yaşlardan istemeyim beyni, hayallerim ve kavga katılmak. Bu harikalar, bu hayırlar müdürey. Şu kadar hayırlar önden işler avuklarına salat tavuşları sıkmayla. Şurayı sıkmayla. Bana ne? Kulak kat indirme. Eğer şu kulak kat indirme kulak kat. Kulak kat indirmediğim kulak. O bekler beskarman işte durum. Kararı kulak. Ana da kurahime. Dege yigitler kızı kurahime. Kısaklaşıp baralar. Biremle parku gelsinden mi değil? Ellerinde bir alama gazetim var kulak. Ya gitti mi? Sakız kabarıp gidip gider. Uygularında iki mertebe sakız kabarlar. İkisinden de bana şunday matur kınini. Ana şunday koyaşı gülüp durayını. Allah'ın hikmeti diyene ikisinden de ummanın kula. İşlem kula. İşlem gitmeyinde. Ben seher meme yavru buldu. Üstünden yürünüm. Ben hüzünleşmeli. Şart bulan yoklar yapma hemen de şundan Onun uzun taşlattı. Buna ikincisi. Hay yaman ufal buldu. Yaman ufal. Emin benim onda hater. Allah'a şükür. Fark buldurup buğuşa durmaylıkta. Ekislerin kısaklaşıp durup. Yemeşleyin Bu kışa durmayla. Ona uzunluğunu taşlap gitti. Birbirine kaybettik. Gönderin git adama hindırıyorum. Bulmanı değil, inşallah yok. Benim farsıklık tümünü ağzım ötene tutken İnamullah'ın beklet çok kadıydı. Fırat'ın da bir nefes durup bahında iyi. Teherek tedbihi dışkasından girgen uğrap düşekenler. Karaklı onları da kut güzel konuşulaydı. Tırnaklı nefes etmenim Allah'a şükür. Ona haşulaydır davul, ula. Udebedinde, uğraşıp mı, yaşadık indi ulpada. Buna balalarımı düşsün, kaygırar baba. Kıyamına kalandın hamar zarıstari bu. Hamandayım ben de. Bırakma isim şu hamurlar. Kıyamlar mutmaydı. Yok emmi yok. Muhabbet bu hak. Kolay da yaşar gidelim diye. Muhabbetin bulmanına kıyla 5 dakika kıyla. Buraya dine kula. Muhabbet üstüne zarısıla bulma. Bırak, kışkanısını bırak kula. Şulay değil mi? Niye dünya halin kim bilgende, kişi kumulun kim bilgende, durğuna urunda işleyip ki ondaydı. Allah'a şükür. Kalanın bu dilsir yabazlığında zam direktör kaldı.
qатын kızlar da var. Öğretmese üstüme yanında yürüyün de. Ay yürüyün de. Bir kişilerden kuyulların yumuşağıydı. Kaşındı hikârdı bırak, bir yılmaya bırakın da sen şul gitti. İriyden de kışkalar iriyden. De, beraber Yine dediler. Yaş vakitler dikkat düştük. Dedemin sintomat bulup biri ben vakit avulda. Dedim avulda bir upanlanmış şınak bir katkaydı bildirip koydular. Sonra ben arkana aldılar, beni sakırdı aldılar. Denemelerinde bir dostlar sokaraydık kırıp İlle dedi yine köşek değil alakıştı. O kadar güzel karayım da artık bilemem. Süleyman, karayım. Bu işte gelmedi. Bu işte gelmedi. Yok, o tekrar bana akraba torunlarına. Şolayla kumun iletti. Anabi. Atağı şolay bulgaz. Uğuna aşanız var mı ne oldu? Buna sen bize. Kıyam aman yok. Aman yok. Kay burada kalmay durmayın. Kayla yürüyken. Evet, kırıklıkla koyulduna tapma yürüyün. Sakla kadar dururlar. Gider kıza. Gidem de gider. Dururlar. Bunda ödülden kaplanılar işkisi. Bulay bir hukuk varzını bulmaz. Sen ya kaldırmayı kola. Eytte koy. Karsak öyle bitti mi? Yine kadın bir bakkan ata kadına ya bayan oturup. Şulay ettin. Yalnızlık düşmanıyım da okula. Ay kıymetli kadar kıymetli keşahına eşliğine ola. Bırakın deri yaman bir kadar deri yaman. Kaptay maskaletlerini Cumhan yılahlar gitmeyi. Şulay kola. Dırı söyleyin. Yurgan yılaha yılımı neyinde okula? Allah'a şükür bitiremedi. Bu nedenle dertten angar. Aşağı bakara bence aşağı bakara. Allah'a şükür bana yanıydı. Hayırdan olay başladı. Allah'a kaynaktan sekse başladı. Allah'a şükür. Ben tanrımdan tuvalde. Ben yaşım kulakka maşinamla koyuyorum Allah. Yok. Kerekmey. Maşinanı kuydurmağında bir heybet. Bir kişinin sakkına kulakka katı bulganı yoksa. Ne diyeyim? Ben izahim be. Baba. Riza. Anasını dağılıp bir her mülemle boşutmayız. Bilmem de bir reyim. O şu kalanantıyım, o da yavşakan yumuşak, kana ve karsaklarla bir her ben alıp veririm diyen, ne verim var Very sevgili. Güzel, harika. Zakonlu mükemmel. Yüreğimde delip hinimizin yakkan uzağımdan kül kaldı. Koyaşlı dip kütken günlerimden kara bulut
Вакыт менән төн калды. Сәнгәр күккә аша. Һинең өсөн якты йондыҙ булып уялдым. Күрмәгән килде. Һин күрмәгән. Хәрлегемдән ергә йығылдым. Хәҙер ҡояш, йондоҙ кәрәк түгел. Кире ҡағам күктәр бәхетен. Бер кемдән дә ғәфү һорамай, ғорурлаған минең бәхетем. Үкенмәйем, күҙ йәштәрем кипте. Көтмә үткәндәрҙең ҡабатын. Мин асырға тейеш, йығылһам да, һәм һынһа ла хатта ҡанатан. Һин киткәндән бирле инде баштарым әйләнә бит. Бер минутта тынғылык юк. Егеттәр бәйләнә бит. Дуҫ ҡыҙҙарым аша көндә записка тапшырталар. Ул ғынамы? Оятһыҙҙар аулаҡҡа саҡырталар. Шаярыпмы, ысынлапмы, иремде көтмә тиҙәр. Ҡалалағы һөйгән ҡыҙы янына киткән тиҙәр. Береһе бигерәк бәйләнсен. Яратам тигән була. Аҡ күлдәген кейгән булып, кистәрен килгән була. Яңғыҙыма күңелһеҙҙер, клубҡа китәйек ти. Клубҡа барһам да бәлә, танцевать итәйек ти. Уф, башҡайҙарым ҡатты инде. Ҡалманы түҙер хәлем. Тотоп туҡматам үҙҙәрен. Ҡайт ҡына тиҙерәк, йәнем. Ауыл өҫтөн тынлыҡ ҡаплағас, ҡарт ҡоролар ятып йоҡлағас, йөрөүселәр бөткәс күҙ атып, егет килде ҡыҙын оҙатып. Туҡтанылар ҡапҡа төбөндә, ҡыҙ ашыҡҡан булды өйөнә. Егет уны ҡыҫтап туҡтатты, йылы һүҙҙәр әйтеп йыуатты, тотоп алды ҡапыл биленән. Ҡайнар һүҙҙәр, ҡайнар ирендәр, апау мөхәббәтһеҙ, кит бынан тигән булды ҡыҙый. Үҙе егетенән нығыраҡ һыйынды, ай нурына донъя ҡойондо. Ҡыҙы китте ҡапыл үҙгәреп, хәтерләне әсә һүҙҙәрен, инәм тейеп өйгә уҡталды, аҙға ғына тағы туҡталды. Улар һүҙҙе яңынан яңыртты, ул арала инде таң атты. Ҡабатлана шулай көн һайын, йәшлек тигән нәмә моғайын, йоҡоһоҙ һәм айлы төн менән башланалыр ҡапҡа төбөнән. Баласаҡҡа
Akınbalar şıgırı Ril Hasanov kuyuyor. Ut spektakline icat edilgen yerdi. Teatr bugün aktörü Murat Rafipov başkardı. Ahadın sahnebet turinde Respublika hem region ara konkurslar laureatı Kuraysı Aynur Kıyamov. Azamat Avdağılov muzikası. İlham. icad edilgen her bir eseri bizim tiyatr sahnasında koyula keldi. Onun balakayların, zakonlu nikah menen, igidekler, hoşgul hayalların, ul kayıttı eserleri bizim sahnenin gine tugil, başka bir küp tiyatrlardan sahnelerin bilegen eserler. Onun barlık eserleriyle
республика сәхнәләрен кат-кат урап сыкты. Күңелләргә якын спектакльләр һәр кешенең йөрәгендә урын ала килде. Беренче сәхнә әсәре ул кайтты пьеса буенча куелган спектакльдә тәү башлап Арслан Мөбәрәковтар, Хусейн Кудашевтар буыны уйнагайны. Ә инде ул әсәр бүген дә сәхнәдә һәм Өфе Татар Нур дәүләт театры артистлары бүген һезгә шул әсәрдән bir üzük qarığa təqdim etə. Mərziyə Başqırıstandan Xalq Tatarстанның atqadığan artistki Damira Seyidova, Hamid aktyor İlmir Xayretdinov rəhmətini saxlagan. Söyleşmedin mi? Yok, söyleşmedi. Men kuşun oturda kiriştim. Kuşun? Evet. Oy. Örtüyü sarçı gittiysina. İki bölme gerek aldılar. Lakin biraz remont gerek. Bir iki günlük işi var. Bölmeler kolay zor değil. Belki olsa da yararlar. Bıyıl kış çıksak cidken. Yaz cidkeş. Buraya ne aldık? İyi burada başlarız. Şulaydı. Ne gerek misin? Sonunda kalıp olmayı bitin. Belki başka da durmalısın bu ha? Bugün işim iş bulmadı. Boşum kalktı. Varmasın da su bekmesleri der. Şulayla dikkat açıyor, tuvaktı. Bir yapmak şu açıyor, dışarı inceliyor, uyamam da gider. Hiç yok. Bir bir daha başıma gelmiş. Bu ısrar. Emin de seni çok yürüdüm. Belki o bugün sıramaz, belki o ilk devede sıramaz. Lakin min bir damla derse de mısa cevap verir hiç. Min bir damla hatını. Herhalde hatınıydı. Güneş bir Ziya, men senga ishonaman. O'zing qara. Vaqtni.
Hep yüragim kibiden tokta yaşap alıysan. Hatta bir kutlu göz yaşı kumulur. Başarı şuşatlarından, oyalılık kaygısından, davul kötüler, ümitler, hıyallar alar ve parası da şuşunda hamdi. Ülkeler bile yaşamıyor Nevziye. Ülkeler bile hoşlaşıyor da ağır. Sen şunu da unutma. Kadir sen bizimle yapıyorsun. Özünle mini sonralarında da iş yok. Onların yazmışlık bizden kolda. Üsteğenlerden var ha. Bugün işik güne satıramazsın. O akıl bilen hallettirmek gerek. Salgın akıl bilen. Bu ukemi tugul mu? Bugün ötürüm hani. Eğer de sen o şarkışı olsan belki kundinde bu evi bulay yok. Yok. Tek bile şu aradan işikli bir bulan kal. Ama hatırlayken bulamlar mı? Anlamasak nice yıllar. Kumrumdan in türünden kız parası da isallanan hislerimi nasıl vermektesin? Koydurma. Onlar. Yuvatkan bulasın tağın. Uzine devam edeyim buraya. Tek benim bu uyanılarını sil. Uken ödeyip kabul etme. Yok, uken. Onu yaratılmadan. Onu yaratılır bir aşık olmadan. Uken yukan. Bir de biri geldi o şarkı bir şey yapayım.
Башкортостандын халық артистері Алгул Бактиева Башкорт халықтары Баяз. Біздің театрыбыз Атнабаевтар ғаиләһе өсөн туған йортта кеүек булды. Башкортстандың һәм Рәсәйдән халык артисткаһы Зинера Атнабаева үзенең гомерен безнең театрыбызга багышланы һәм ошо театр сәхнәһендә бик күп матур рольдәр иҗат итеп, тамашасылар һөюен яулана. Театрда бик күп елдар буе Атнабайдар театрның бүтән цехтарында тиерлек эшләне. Кемдер белмәй әйтеп үтәйем, театрда бик күп цехтар, реквизит цехы булганмы ул, грим цехы булганмы, хурусылар, тавыш режиссерлар бик күп, һәм уларның һәр береһендә тиерлек Атнабайдар ултырды. Хәзер улар турында истәлектәр белән бүлешер өчен мин сәхнәгә үземнең коллегаларымны чакырам. Рәхмәт итегез сәхнәгә коллегалар. Рәсәйдән аткыланган Башкортстанның халык артистлары Илсәр Газетдинова һәм Эльвира Юнусова, Башкортстанның халык артисткаһы Минзәлә Хәйруллина. Рәхмәт итегез коллегалар. Балык шагыйре Әнгам агай Атнабаев. Әнгам агай белән мин 1966 елда 2нче класста укыганда таныштым. Bir мәлдә тыныс кына укып йөргән вакытта урамдарга күренекле шагыйрь Атнабаев килә дигән афишалар иделәр. Мәктәптә дә эй әзерләнәбез, шигырьләр ятлайбыз. Шуннан был көн килеп йетте. Дерелдәшеп, унлап, 15ләп укысы шигырь укырга көтеп торабыз. Минем дә сиратым йетте. Мин алдан бер нисә ел элек ятлап алган Кара икмәген илай һөйләнем. Кайда иларлык урын тапканмындыр, иларга яраткан кеше табалыр инде ул. Әнгам агайга был бик охшаны бугай. Тагы бер шигыремне беләһеңме ди? Мин әйтәм, капка төбендә дигән шигырыгызны беләм дә. Безгә укучыларга мөхәббәт турында һөйләргә кушмайлар, рөхсәт итмәйләр дигән укытучылар тегеннән йодрып кертәләр миңа. Укы, мин рөхсәт итәм дидем. Театр теле белән әйткәндә мизансынлар эшләй капка төбендән лә укыным. Сәсен таратып кына әйбәрделәр, был кыз бында булырга тиеш түгел, Өфөгә әйбәрегез, артистка булырга тиеш ул дип мөһер куып куйды. Икенче тапкыр Әнгам агай белән мин 3нче курста укыганда БГУда сораштык, унда Тукай кисәһе бар иде. Мине алып барысы итеп Тукай шигырьләрен укырга әйбәрделәр. Әнгам агайды сәхнәгә сакыргас, туп-тулы БГУның концертный залында, шыгрым тулы залда Әнгам агай дип әйткәс тә, басып кул саба башландылар, 5 минут саптылар. Бына үзем дә карап тордым шуны. Шуннан Әнгам агай сәхнәгә сыгып баскас, мине төшеп китһен дип сабагызмыни, туктагыз дигәс туктаннар. Унан Казанга киттек, Тукай байрамына. Шуннан мин касып кына теге Бусмакта гына барам, бәхетле студентлар мәйтәм Әнгам агай белән аралашалар димен. Шуннан был йөрнеләр, бардылар, бурылып Исмаил кызы, нишләп утыраһың монда? Шигъриятты яратырга кирәк, шигъриятты белгән кеше яраткан кеше бай була дине. Шулай итеп Казандан да йөреп кайттык. Элекке СССР вакытында Сит республикаларга сыгып Башкортстан көндәре үтә иде. 76 елда Каракалпакияга киттек. Нукуста зур концерт бүтә, катнашучылар белән зур концерт булгандан 200 көн бәләкәй шәһәрләрдә йөрелек. Әнгам агай бригадасында мин дә бар идем. Әнгам агай Хүлен һөйләп беткәс, халык алдында бер ханым сыкты. Ул бына шулай күп итеп күтәргән мамыктан букет. Мин унда күргәнем юк иде, беренче тапкыр шунда күрдем. Һәм Әнгам агайдан һораны, кара икмәк шигырен мин үзебезнең телдә һөйләһәм яраймы дине. Шул тиклем матур итеп һөйләне ул, бүтән нәмә аңлашылып тора. Һәм букетін бүләк итте, был безнең икмәгебез дип. Менә шундай матур йөрдәрдә Әнгам агай белән бергә сорашып йөрергә туры килде. Мин бәхетле кеше дип саныйм үземне. Берәй төрле шундай йөрдә йөргәндә ниндәйдер үпкәләшү нәмә булһа, Әнгам агай бер-ике генә үз әйтеп куян инде. Бүтән кешеләр кояш кеүек елмаеп
дальше хезмәт итәйме инде. Менә ул шундай обстановкаларда сисә ала ине шундай халык арасындагы әдрәк теге күрсәткәнчелекте. Әнгәм агайның спектакльләрендә 7 спектакльдә миңа рольдә уйнарга туры килде. Яшь сактары яра инде. Әбнә хушыгыз хыялларындагы хукыр өләсәй һәм балакайдарымдагы хазина образы ул кайткылагы Сәгыйдә минең ижадымда үзләренең урынын алып калды. Һәм мин бик рәхмәтлемен. Гомумән мин Атнабайдар нәселенә гашыйк кеше. Мәрзия инәйгә мең рәхмәттәр укыным мин исән сагындала. Уларның кайныгы кызы, кайныгы улы, кайныгы килене, кайныгы кияү икәнен мин бик озак еллар беләлмәдем. Зинер апайның иптәше бик иртә үлеп китте. Әсхәт агайның ниндәйдер хәтер кисәгендә бер елында ултырабыз. Шунда шаккаттым белгәс. Мин уларның балалары дип йөрим, аның килене булган, кияүе булган һәм Әнгәм агайның бер гадәте бар иде. Менә шул йылдык бит инде башта укындылар дуга, мулла укыны. Шуннан күңелһез итеп килә башлагандар инде Әнгәм агай тордылар. Bir-iki көлкілі үз әйттілі, Әсхат ағайдың нейінен, тұрмышынан кетті, мұна яқты, искә түшіру кетті. Бұл да меңе янылық болды. Мен олардың әммәріне де рәхмәтлімін. Бүгін залда бәлки Зинер апайдың күңлігі отыралыр, бәлки кияудәрі отыралыр, келіндәрі отыралыр, әммәгіділі біз яратабыз, искә алабыз. Оның улы ғұмыр бойына эшләнеп безнең световой нидә килене эшләнә актриса булып, гомумән шаккатмалы гаилә ине. Зинер апай Әнгәм агайдан каләмен күсереп алып, яла башланы. Безгә шул тиклем матур спектакльләр куйды. Эльвира менән мин матур рольдәр уйнадым. Мин генә түгел, бүтән хатын-кызларның да роле матур иде. Шуннан һәммәбезгә ул юбилейдарыбызга, иҗат кисәләребезгә сценарийлар язды. Bir hükümden etkende ularda unuturluk түгел. Her vakit izleyimiz, her vakit hileşemiz ular turunda. Uşum gidip tırılıp dik turam. Bir kısımda başıma kelmegeyne. Ol vaqtda men teatrga bir neyde qatnaşıp yürüne yaşkina yigittim әле. Birinci tapkır özümden icad yolumda Әнгәм агайдың әсәрләреннән башлармын дип. Усраклы рәвештә аны беренче рәвештә ишектәге салынганда дигән йырды үземнең авылымда утырып яздым. Уның тарихыды уны әле билеп тормыйм. Ә инде байтак еллар үткәндән ошол беренче язылган йырымның халыкка таралып китүе һәм ул миңа артабанда йырдар язырга ниндидер көч һәм куәт биргәндер дип уйлыйм. Әйді Әнгәм агайды үзен мәктәптә укыганда әлбәттә уның шигырьләрен язылар, Тукарай мәктәбендә кем генә укымагандыр инде ул. Агылынан инде актер буларак уның менән бергә очраштык инде икенче курста укыганда уның спектакль куелды, Хушыгыз хыялларым куелды. Ул спектакльгә без шул тиклем гашыйк булып йөрнек, минем курсташларым монда беренче тапкыр рольдәр уйнадылар. Һәм артабан минем дә үземнең иҗат юлымда шу театрда дәвам иткәндә беренче тапкыр Әнгәм агайның үзе менән якындан уларның табынында очраштым. Фәнис агайның кунагы иде ул. Мин унда сатырылган кунагым. Менә шунда мин Әнгәм агайның табында торып, үзенең шигырен шул тиклем йөренә китереп, нәзакәтлелек белән сөйләне. Мин аптырап карап утырдым. Бары менән ян кайткан сагыйны әйтеп бына яшь актер бына ошолай дип сөйләргә кирәк шигырьләрдә күрәһең дип уйлап утыргайным. Ә инде киләсәктә уның законлы никах менән спектакльдә Әнвәр Галиевич ролен уйнаганда Әнгәм агай менән инде без коллегалар булып очраштык. Ул килделәр. Энем, син бит минем яшь чагымны уйнап йөрсең диде. Уның юморга бай кеше икәнлеген, теленең үткерлеген әлбәттә һәрберебез беләбез. Әмма шулай булуына карамастан, уның күңелгә үтеп инерлек лирикаһы һәм ошол лирикалар
тәрән мәгънә һәм фәлсәфә ятуын, әлбиттә, күп генә укыган да, ул шигырьләр мәңге каласа, чөнки ул шәхес тарафынан язылган. Ә мин бәхетлемен. Ошо шәхес менән ниндәйдер вакыт аралыгында бергәләп иҗат итеп, бергәләп очрашып, кулын кысып, рәхмәт әйтеп өлгергәнем өчен. Һезгә дә рәхмәт. Хәйрләр барыгын да һөнәр итүләр, инде мин озак һөйләмәйм. Ләкин ысынлап та бына ошо сәхнәлә уйнаган минең иң беренче ролем ул Әнгам Атнабаевтың «Хушыгы хыялдарым» пьесаһы буенча куелган спектакльнең Гөлнәфисә образы иде. Ул сакта мин институттың 2нче курсында гына укып йөргән студентка идем. Һәм бына ошо спектакльдә карагандан һоң Әнгам агай мине хәтта үз исемем белән түгел, Гөлнәфисә дип йөртә иде. Һәм артабанда күп кенә спектакльләрендә уйнарга туры килде, Аллага шөкер. Ләкин бuna ошо Гөлнәфисә беренче мөхәббәт кебек күңелдә һәр вакыт торып калды һәм шундай йылы тойгылар уята һәр вакыт. Шул ук елда без ошо спектакль менән яйгә гастрольләргә сыгып киттек. Сыккан райондар арасында тәтешлеләр булды шул вакыт. Әйтергә кирәк, ошо спектакльдә Зинер апай да катнашкайны һәм без күрдемдә булмаенса, онда спектакль күрһәтмәенсә бернисек тә кайта алмадык. Шулай итеп без күрдемдә лә спектакль күрһәтеп, һуңыннан Мәрзия апай яшәгән, уларның туган йортларына кунакка барып, таң аткансы шунда йырлашып, күңел асып, хатирәләргә сумып ултырдык. Бына Мәгдән абый бында ултыра бит. Күрдем аны, күреп калдым. Мәгдән абый, һаумыһыз? Адиса апай да күреп калгайны. Бына бында тугандар ултыралар. Бына шулар белән бергә тагындарда күп ултырганыбыз булды. Бына шул елда безнең Зинер апай менән һәм уның иптәше безнең театрда озак елдар баш администратор булып эшләгән Әсгать Хәйруллович Дибаев менән безнең дуслык шунда башланып, гомер буена дәвам итте. Һәм Зинер апай, ул минең икенче сәйем булды шул театрда. Ул мине күп нәмәләргә өйрәтте, олы коллега буларак. Ул минең ярдәмчем дә, ул минең кәңәшчем дә булды, ул минең сирдәшем дә булды. Әлбиттә, рәхмәтләрем сикһез уга. Һәм мин еш кына уларның табындарында була торгайным, гаилә байрамнарында. Һәм шунда еш кына Әнгам агай катыны Сәвия апай менән дә килә торгайнылар. Әлсия апай әйтеп үтте инде, Әнгам агай булган табын ул һәр вакыт шундай көлү, шаяру, күтәренке күңел менән үтә иде. Әлбиттә, әдәбият, шигърият, сәнгать, театр хакында гына һөйләшүләр иде. Мин инде булсак та бына яшь кенә актриса бит инде, шулай хокланып, хәтта үз бәхетемә ышанмай, авызымда асып тыңлап ултыра идем бына шундай шәхестәребезне. Һәм кайсакта хәтта әйтәләр иде, әйдәгез бүген бына театр сәнгать хакында ошо табында булсалар, һөйләшмәйгә диһәләр дә, барыбер табында һөйләшү шунда күсә иде. Һәм Зинер апай кайсакта бына кем хәзер театр хакында һөйләй башлай, шуга штраф 1 һум ди торгайны. Әнгам агай шунда ук шаярып җавап бирә тегеңә. Бына 10 һумды сразу халам өстәлгә. Ләкин сәнгать менән театр хакында һөйләшмәенсә мин булдыра алмайм ди торгайны. Бына хәтергездәме? Кешеләр булдыргайны, Бына беләсезме? Уларның бына гаиләләре шундай бына необычный дип әйтәйемме? Ни өчен? Ул бына әлбиттә Мәрзия апай менән Касыйм агайдан килгәндер. Хәтта уларның исемләре бына Мәгдән абай ултыра, бына Адиса апай ултыра. Уларның исемләре беләһегезме нимәнә? Во всяком случае, Зинер апай миңа шайтып аңлаткайны. Мәгдән ул Магадан дигән нидә аңлата икән. Адиса Одесса.
Ну, Касим агай шул калаларда булырга хыяллангандыр инде бuna, ишеткәндер бuna, и балаларына шундай исемләр биргән. Хатта бuna ошының менән дә улар үзенчәлекле, бер кемгә дә охшамаган гаилә. Һәм ысынлап да ошо гаиләдән ике улы шәхестең сыгыуы был искиткеч күренеш. Ну, бuna тагыла бер-ике генә һүз әйтәм. Бuna Әнгам агай, ул эске дөньяһы менән дә, ул тышкы кыяфәте менән дә, ну, искиткеч матур кеше ине. Шулай бит, без бит уны хәтерләйбез. Бuna капкара мыектары менән, озын сәстәре менән, ул миңа гел теге ниндәйдер классика геройдарын хәтерләтә ине. Теге Дон Кихот яки Чеховтың геройдарына охшата инем мин уны. Һәм бuna үзенең тотышы менән, һөйләшүләре менән, үзенең эске табигате менән ул ысын аристократ була торгайны. Бuna кайдан килгәндер ул уга? Buna Rusça etmişler, ekeler bir aristokrat duha diler. Buna ol şunday aristokrat kişi buldu. Hem buna şunday kişi bulup, ular мәңгегә benim yüreğimde haklanıp kaldılar. Hem ulardı мәңгегә min yaratam, hem iske alam. Yenleri cennette bulhun. Bunda oturgan Atnabeyler, isen bulhunlar, hal bulығız, isen bulığız, balalarığız, unutlarığız, hedi şaklandırıp durgunlar. Çünkü turmuş devam ete, Angam ağay, buna sahnele, Zinir apayla sahnele devam ete öz turmuşun. Angam ağaydır, onun şiirlerin yaş buğundar okuylar, onun spektaklleri sahnelerinde koyular. Demek onun ismi мәңгілік. Rahmet. Башкорт Академия драма театрында миңеле Әнгам Атнабаевтың 5 пьесасында уйнарга туры килде. Бuna иң беренче балакайдарымда Зилейлу, икенче куелышында Сәхрия, шуннан Рәмзия Булатовна законлы никах менән, шуннан ул кайттыла бuna Сәгыйдә. Шулай итеп, бuna миңеле уның спектакльләрендә уйнарга насип булды. Онда ниндәй режиссерлар эшләне бит, Рифкат Вакилович Исрафилов, уның сәхнәләштерде, Борис Манжиев сиктән килгәйне, Илнур Муллабаев, Айрат Абушахманов, ниндәй режиссерлар, һәр бер режиссер килгән театрда уның әҫәрен куя торгайны. Һәм бик тә һәр бер спектакле уңышлы барды дип әйтер инем. Бына уның спектакльләрендә һәр бер роль шул тиклем халыксан, халык үзенеке итеп кабул итә ине. Шуга да театрда бөтә спектакльләре куелгандыр дим. Мин бер нәмәне генә хәтерләп үтәһем килә, элек язучыларның осрашулары күп була торгайны мәдәният һарайдарында. Бына мин спектакль булмаганда бер ыртый мәдәният һарайында Әнгам Атнабаевтың ижади кисә осрашуында булырга туры килде. Зал ошулай мәдәният һарайы туп-тулы халык бына шигъри кисәгә килгән. Әнгам агай сәхнәлә ошулай бер үзе генә, бәләкәй генә өстәл, бер ултыргыз тора. Халык бөтәһе һәр бере запискалар тапшыралар, кем записка бирмәй, торып үзенең һорауларын бирә. Ул я шигырь менән, я ошулай тура үзе менән шулай җавап бирә һәр бер шигырьгә, һәр бер һорауга. Бернинди алып барусылар юк, свет та яктыртмай, бына ябай гына шулай бер үзе сәхнәлә торып, 2 сәгатьлек шигъри кисә эшләне. Һәм халыктың һорауларына җавап бирде. Мин аптыраным, шул тиклем халык йыелып килгән. Димәк, уның шигырьләрен яраткан ошо халык, шул заман өчен ул бик тә кәрәкле булган шагыйрь, шәхес. Һәм мин бuna милләтчелек турында шундай һорау булды инде. Һин башкорт, һин татар, һәм ул бuna татардан да, урыктан да татардан да, башкорттан да урык тыуават бәлә бuna мәсьәлә дип шул шигырын һөйләп җавап бирде. Бөтә халык дәррәү килеп бuna аяк-үрә басып алкышланалар шул вакытта. Мин дә бuna уның шул тиклем кыюлыгына, тура үзлегенә, бuna халык телендә һөйләшә иде ул. Халыктың күңеленә барып китә иде һәр бер үзе. Һәм шуга ла уны шул тиклем зурланалар, хөрмәтләнеләр. Бuna ошо
Кисе минем күңелемдә нык хәтердә калды. Оның бына ул бүркет кебек име сәхнәле, үзен ирекле тота. Теге бите язучыларда да бер төрле түгел бит инде, бите әле шахистәр һәр береге үзенсә. Бына Ангам агайның ошо шигъри кисәһеннән минем шигырьгә мөхәббәтем артты. Бите шигырьләрен укыным һәм башка шагыйрьләрнең шигырьләренә мөхәббәтем артты. Һәм уның күпме шигырьләрен һөйләп, төрле очрашуларда бит инде, ошо Миләүшә көндәлеген генә бите очрашуларда да һөйләп торган заманында. Бына телдән телгә күсәйне. Бына мин уның ошо сәхнәләштергән, үзебез сәхнәләштергән әсәрләрендә булуым Атнабайның бәхетлемен дип һанайм. Һәм дә мин бүген зур рәхмәт әйтәм килә Атнабайга, һәм дә уның бүген Тәтешле районы уны күтәреп сыккан, талантлы шәхестәрен күтәргән Тәтешле районына, тугандарына зур рәхмәт әйтәм. Сәхнәлә Хәния Фәрхи иптәлегенә багышланган халыкара йыр конкурсы еңеүчеһе Гөлфинә Илтимерова.
Bir hilmine yazmış, barın da bir. Gündüz koyaş, tünün ayın bir. Burma burma barın yolunda bir. Yol sitinin ap kayın bir. Kayılırırga kara kayılımdı bir. Şatlanırga yaktı şatlık bir. İv yaratkan ağır işimdi bir. Hem işime karab kaşık bir. Yılı yazlar, usal kışlar bir. Kışlardan da usal dostlar bir. Dostlarımdan kadrin bilirsin. Dostlardan da köbürek düşman bir. Hem ömür boyu yanıp kıyır üsün. Muhabbet bir. Bugün bir elme, ertege bir. Kütürme. Tek birihin de yarım yarta birme. Bütünlüğe bir hin. Bütünün. Hin Başkurt tip, hin Tatar tip, erleşmeyen tuğanlar, bol hakkı halıklar, ömür bakay birge turmuş kurganlar. Hin Başkurt mu, hin Tatar mı, bunda tügül mesele. Başkurt'tan da, Tatar'dan da uruz tuva, vet bele. Buna kayda mesele. Dolantardım yanlışları ağır. Çünkü ular gayreti giley. Dünya bağları arasında ya civana hamak ya ugey. Tura bulhan niye kakret eder. Kakret bulhan niye tüz tügül. Niye indimögül sığarahan. Niye bizden kuvvet biz tügül. Dolantardım kumulların isker. Hındırıp da bula kemirip. Hıydırıp da bula bugün günün kalıbına tura kiltirip. Ahırsıkta öldürüp da bula. Dik tirilti bulmay kabattan. Dolantarga zinhar kağılmağı. Üzerse bulan dolantar. Motorlarga doğdum. Hem görürge doğdum güzellikten kökке urlavın. Zakondan tış dip iğlan item, yemhirlikten bütte türderin. Sutqa birem, gadilhirlik digen, boğatlardan kilgen gadetti. Ultirişten udin ultirem de, dik kaldıran yerde heybetti. Hürmetli hem tanıslıklı yerden padişahı edip kaldıram. İlden ilge yürügen vizalarga dostluk, tuğanlık dip yazdıram. Kaygılardı kayırıp ırgıtan da utkahlar onun oyahın. Kişi bəxit menen yıqlahın da yana bəxit menen uyanhın. Min bu yerde motorlarga tıldım. Tadartırga tıldım yayın şakşınan. Hem tedirge onu мәңгілікке тек өзіңден нықтан яқшынан. Артур Куманбаев, Айыр Сулейманова. Сәхнәгә улы ихтирам менән бына мин сынау карап торам. Мәгъдән агай Касим улы Күрдем авылының имам хатибын сәхнәгә сакырам һәм әлбиттә уның менән бергә бар тугандарын сәхнәдә күрергә теләйбез. Рәхим итегез сәхнәгә. Артисткаға Зилә Дибаева. Шулай сәхнә түрендә көтеп калабыз.
hürmetli konuklar, hürmetli başkalarımız Ufa halkı. Işık kolumuzdan bizim abimizni, bizim tuğanımızını zırlap, şuşunday şuralar ötkürgen için bizge ulug' rahmatlarimizni yetkiramiz. Urdumalı hakimiyet başlığı hamda Tatish sarayı hakimiyet başlığı, onun o'rinbosari, hammasinde hamda artistlar, şunu alıp barışlarga, canın tenin verip işleyen kişilerge zor rahmat. Xudoy Teala tozalik bersin degan duodamiz. Albatta bizim abimiz avur şurda tuğup isken balalarının birisi. Endi başlık tamamlaşıp şuralarında da Netijem kalan 6-7 balanı terbiyelep üstürüge baştan bitirmez için tırışlık bildirip elibizge dayanış bulurgan kişinin birisi otay oruna kalan bir sen amabayı. Şuşu şurada da oyununda da vakit taptılar. Soğuş oynap ömür ettiler, ağaç multu, jiz patron, kül granat yasap, emelakin, şiiriyatta, sanatkar'a aşık olan kişiler üstüler. Ağam abimize yaş vakitler o şiir yazar gayrattı. Mektepte piyoner ve jati bulup işler vakitinde, okutuşu bulup işleyen vakitlarında da bizni vakkını malaylarını, 4-5 klasta okuyan malaylarını şiir yazarga öğretetirgan idi. Hem de özü kolu bilen yaş piyoner degen jurnal çıkarıp, edebiyat degen jurnal çıkarıp mektepte şunu işler başkara turgan idi. Turup şoklar katan bir başka bir yanga köp mü verilgendir. Şu şiire tanıştık, özü hudojik tabıldı, dramaturg tabıldı, uylap kararız. Anın şem eliminde aytip etmediler, hudojik buluğu, neşekli etim, şu vakitte Stalin, Lenin babayının portretlerini yasap, palatmağa masini kraskalar besap, Kurşoğullardaki bayrak kalkızlarga yetip satıp bizge on alıp kaytatırgan idi. Şuna keliminde bizning Kurşoğullarına eski Şıkırovdan çıkan Gali Şıkırı bilen onun ulu Garip Lakiyikov gördüm avunday mınglı etken Mağrib Haşi şairler 19-20 asırının ağır zamanlarında doğuşkan şairler hem de ağırdan kala rayonumuzdan köterilip çıkan Ağam Atnabayev, Saciye Süleymanova, Adip Malikov köbek meşhur şairler bizde var. Ağam abi zamanında yaşayan, onun turmuş yolun bilgen kişilerge, onun şiirleri, dram meseleleri bik de yakın, anlayışlı. Amerikan hazır muhabbet de belki başlaşacaktır. Onun yazgan şiirleri da kaybırlarga, dram meseleleri kaybırlarga yatraktır. Amerikan, onun şu davırdaki şiirleri, şu davırdaki piyessaları ifrat bizge yakın anlaşılar. Şimdi ben Ağam ağabeyimnin yazgan piyessalarını to'xtalib ketasim kelar. Ol 11 piyesa şu sahnede qo'yilgan ekan, Ağam abi her bir töp rolüne Masa Roza Karimovaga, Masa Hamid Yarulleva, Masa Fidan Jafarovga töp rolüne Zindir Atnabayevaga ana şulay mine istiyor. Bugün günü İlsiyer gazeteli vamında oynadı. Qo'lga men ana zamandagi artistlarni ko'rmadim. Şuşu Zinira singilimizni bilen birge gitste okugan Şamil Rahmatullin, Hamid Yarullin, Rozak Menalar meşhur şairler, artistler, alarga biz мәңгі buruşlu. Şuşunda Gülü Mübarek ve özü kim turadır. Mübarek abi ağay özü köp mündeyde kişiydi. Hürlep durgan sahnede vardı. Bütün piyessalar Ağam abinin. Ağam abi özünün piyessalarına spektakller kurgan vaktinde premierden alarak özü şunda rejissörle birge otura turgan idi. Alarga neler hatalarını düzeltip şulay otura turgan idi. Men kişi özünün tuğanı ol, özünün dostun ol, kim ola karamastan özü isen vaktinde bir kaderini de böyle bitirmemiz. Ama lakin abim Gülgeç vafatından soň anın şiirlerini okup, neşik şuna yazıp bulayken, neşik şunda kızgın yaş aralaştırıp okup bitirdim.
Рахмет sizge, zor rahmet olsun. Şu sahnelere işleyen bütün artistlara, bütün halka rahmetleriniz olsun. Buna biz tuğanımız bilen, Ahmet'ten bayıptı, iki tuğan aldık. Buna biz sizin zile, Libay ve Zira Payası'nın kilini alırlar, bizi de kilini biz. Nasıl? Tarihini yapar, nasıl tüp kilini biz? Hatice sonuçta Kendisinin cemaati. Rahmet sizge barıqızlara, insan sağ bolğaz, unutmağız, kimde kim özünün tarixini unutsa, onun burada şey yok dediler. Şulay bağır tarixini unutura hakkımız yok, aldığı günlere uğuşlar nasip olsun, sağ selamet olsun, bolğaz, bizden daha vesilet çıkıyor. Hem de televizyonda hizmet verse ziradi bayağı rahmetli. Sana sizden. Teşekkür ederim bu biraderinde. Söyleyemeli. Çünkü mine kilin itip tügel kız itip aldılar, kızım itip aldılar. Yaratıp kilin tipindeşmenler her vakit kızımız tipindeştiler. Kungulum kurup gitti. Kızlarla bulup yaşanım, hüyüp yaşanım. Buna ular barıqlar biz mine yaratıp, şul tiklim ihtiramla hürmet etip yaşanıp. Birinci tapqar tanışığım Emgam abimden, o birinci hamlı internet mektepte buldu. Bizge internet'ta bir köp yadoslar kilep turbayını buna şunda Rami Garipov, Rafael Safin, Emgam ağaylar ısraşuğa keldiler. Onda indi qarab, tiri yadosu uşulay bulayken diye toplanıp qarab ultırdı. Tem uylağan indi, Emgam Atnabayev'tan bir tuğan henglihi Zimir Atnabayev'a kelgen bularmın dep. Bir vakit şulay bulasak kaynam aytdı indi. Buna Emgam ağayını da tip ayttılar, ol bugün qararga kelelini dep şulay tip aytdı indi. Men şul tikin to'lqinlandim. Ular kelirge vaqt yetkaz, men endi Misirga balakasay bir şey qolganda bo'ldi menda kuftadan siqmayim. Ишикте звонок bo'ldi. Barib eshikni osig'ib ali birgib deydi. Emge Marziya endi, Olg'aynan bo'lay endi. Ham men Misirga yugurib barib eshikni osdim. Osqaydim, Saviyap bilan Emgam ağay inib keldilar endi. Ey Jacqueline keme jetip turam deydi. Yok bu benim kilin deb qaynab shulay yugurib sig'ib endi. Situatsiyani burib olib ketdi endi. Şundan öftel ardına oturdık indi. Bunda Rifat İsrafilov, Elvira Yunusova, hem de Fidan Gafarovlar barıqlar buldular indi. Şulay Ayaz, Emgam ağayımdan beni tanıştırdı indi. Hüleşkense. Şundan indi Emgam ağay batıp şol tosekten saqta. Bana Büryandan deb aytaman. Hegin Büryanda tağlar henin hamak egzotichniy qizlar barmi dedi. Men aytam, bizda qizlar ko'p deb mening hamak egzotichnilar birovgina mengina dedim. Shundan bo'ldi, Ayazga aytdi endi. Azamat ağaynalarına o'shunda egzotichniy bir zila kerak dedi. Ko'plar vaqt o'tkaz, bir yil o'tgandan ekan Emgam ağay şıltıratıp, Zilani sakralı telefonga temin yugurib kelip aldım. Hamıgı. Bana höyün söt deyindi. Kildi bitti geti. Kim hın deyindi. Kilin dey. Egzotichniy dedim. Egzotichniy. Bana isimle bit onun Zila deyindi. Sınıp da Emgam ağaydan mülazimatın ülkeşi Zila buldu. O Salavat rayonundaki vraç buldu indi. Ular Kazanda yaşaylar, ular bugün kile almadılar. Көп selam etip kaldılar. Rahmetlerini yetkirge koştular. Men bugünkü yaratkan kolektifime, tiyatr kolektifine dur rahmetlimen. Hem rahmetimden en duru elbette Emgam ağay bilen qaynam Zimira Atnabayeva kisahın uşlay matur uyuşturup, yaratıp, yerdarın yerlap Emgam ağaydan şiirlerine yazılgan yerdardı yerlap, tiyatr kolektiflerinden, onun piyasalarından, üdükler, oynaularına şol tipli rahmetli dedim. Rahmet barıqıqala tətişdiler, hem tiyatrların aldığında başlayalım.
Allah'a şükür halk tolasız, tolabız. Bir zor rahmet direktillerge. Şunu için kolay olmaz, abayını unutmaganlar ekenlerdi. Unutmazlar dep ümit ederiz. Üzümden kurdumuna, tetişlime, alarının hocalarına hem şuşu Başkurt Teatrı'nda işlep, pensiyaga çıkıp, rahatlanıp pensiya aşağı yatabız. Bir zor rahmet verir. Birine sözüm var. Kişi yaktı dünyada yaşar vaktinde özünden sonra es kaldırgatıymış. Anlamadığının sözleri eğitip bitilmegen, ağız dolu matır sözler idi, yartısını da eğitip bitmedim degen. Ama lakin bu günü yaşlarımız kuşunday çağrılar bitkerip, hatır kişiler bitkerip, anın sözlerini eğitiler iken, yırlaylar iken, Atnabay'ın sözleri eğitiler degen söz. Yürek Hüde Şiiriyat Beygihinde, bana Leyla Sefergul var, bu yıl 6. yılga Yürek Hüde Beygihim ütkərəbin. Yıl hayın Əmğam Ağay'ın şiirləri yankırap buna tura. Allah'a şükür buna bu yılda video almalar gibererler Əmğam Ağay'ın şiirlərini okup. Allah bilha onun şiirləri şulay yaşar. Kuşun salgan, Tədəşlər ayından Gılabanın yardımcısı, medeniyetlerin bölgesi yardımcısı Elfiye Vuraloğlu'na ben 3 gün arada burada giderim. Xatirələrə düşün. İyi, əlbəttə. Rəhmət ultırığız zalğa, əxədirində qədirli dostlar. Buna bugünkü xatir kisəhin uzğarıuğa, Əmğam Atnabayev'ın tuğan yeri Tətişli rayonu bik köp köz haldı. Xədir ixtiram menen səhnəbət türünə Tətişli rayonu hakimiyyəti başlığı Fənur Rəfis ulu Şeyh İslamov'da saqrabıq, rəhmət edin. Hayırlı kez, hürmetli konaklar, hürmetli şu bölümümüzün zor gururluk bulgan sarala katnaşıcılar, hürmet etip bilgen bizim yeteksiler. Men bir atıplanıp tutuklanam, çünkü ısınlatta büyük sara bizim көрнеклі şahsiyetlerden bugün 95 yıl bularını şu hatır kisem karabi. Ölümlük isimden rayon isiminden birisinden özümden zor rahmetlerimde Majid Gafuri isimindeki Başkurt Devlet Drama Tiyatro'nun kolektifine, onların yeteksilerine ve Əmğam Atnabayev'le birge işleyen kollegalarına zor rahmetlerimde yetkirem bilem. Hem de bizim zalda bugün kelgen bizim Əmğam Ağay'ın şiirlerine yıllar yırlagan Başkurtistan'dan, Tatarstan'dan halk artistleri, Rəsəyinin xalq atlanan artisti Salavat Zakiyev'una rahmetini yetkirəm biləm. İcadın popüler, bütün ilgə etken bula, bütün ülkelerge Başkurtistan'dan tarata. Elbette Əmğam Atnabayev'in premiyanın laureatı, bizim hürmetli Başkurtistan'ın, Tatarstan'ın halk artisti Aydar Ganiyoğlu Hürge adır rahmet. Şulay da bizim zalda bugün bizimle birge Vasil Karamoğlu, kompozitör, bilahare, o küyükler yazan bizim Əmğam Atnabayev. Buna adı rahmetini yetkirəm.
Мен айрым сайтып кете алмайым, çünkü менің мұнда миңа тикилмешлеген менің коллегаларым деп айтайын, өз абыройлы коллега біріншіден Радил Камилдимиш, біздің ветеран, Ренат Закирович, Руслан Кадимович, Бұларда кәтішін алғалы барған, оларға хілге рахмат. Айрымса рахмат біздің Өфі Нур театр, Татар театрының коллективына, насыгы сығанлар, оларға ұлы рахмат сағу біздің кисаны білденілер. Хамда әлбетте мен рахматтарымды өзімдің коллегаларыма, өзімдің орынбасарыма, hamda tətişli mədəniyyət işləmlərinə zor güc saldılarını qadırlandıq. Şu sıra üçün onlara ayrılımsa rəhmətimdir. Ben Angam Atnabayev'in ismini мәңгіләштіру үшін районда көп шаралар алып барыла. Хәзер хәтерегә төшереп китәм бер аның исемен безнең район үзәгендә урам, уның туган авылында урам аның исемен йөртә. Ул укыган һәм уннан эшләгән мәктәп Angam Atnabayev исемен йөртә. Мәктәп каршысында уңа 100 туйган элекке елларда. Быел инде без Angam Atnabayevка скульптура шундай арт объект әйтәгендә памятник куярга пландар бар. Ул безнең үзәк библиотека каршысында Ленина урамында безнең балалар иҗади йорты каршысында шундай үзәк урамда шундай матур арт объект була дип Алла бирһә көзгә библиотеканың капиталь ремонт эшләгәннән соң бөтәгендә шул памятникты асырга асу сарайына сакырам инде. Памятник бүгін күнде әзірләнгән, ол біздің шәхси спонсор итәбенә әзірләнгән, ол шәхси спонсор үзе оның ике күрдім туған авылы деп әйтәм, аны бәйгедер инде, аны асқан вакыт әйтер бәлкем, аны әзірлән икән. Һәм шулай ук мына быел без Angam Atnabayev'тың 100 еллыгына әзерләнү башланып инде. Бүгінгі күндә мына минең айрым рәхмәтем безнең мәдәният министрлыгына, уларның ярдәме менән Илнур Илдаровичка рәхмәт. Уларның ярдәме менән бүген безнең главаның указы проектта эшләнә. Һәм дә менә безнең Язучылар союзына зур рәхмәт. Bir тәкъдим бүген индердегез. Angam Atnabayev исемендә бер республикала башкорт гимназиясының исемен бирүгә мин шул сараны менә шул безнең указга менә шул 5 ел арасында 100 еллыгына бер айрым сара дип индерһәк бик шәп булыр дип ышанам. Һәм дә мәдәният министрлыгының шул турыла һораем, әгәр шуны индерәйек. Әлбәттә, киләһе 2 елда без менә Angam Atnabayev йөрткән оның исемен йөрткән мәктәпте капиталь ремонтка кертәбез. Ул яңы, матур менә шул программалар файдаланып, яңы мәктәп, матур мәктәп һәм дә оның үсеп торган урынын тагыланыграк матур итәрбез дип ышанабыз. Ул планды Алла бирһә эшләсәк дип инде. Шунда саралап, әлбәттә, ел һайын безнең районда күрдем чишмәләре дигән шигърият конкурсы алып барыла. Шунда безнең райондан түгел, республикадан түгел килә, күрше өлкәләрдән килеп катнашалар. Һәм дә менә быел безнең ике күрдем авылы ул Айык авыл конкурсында район кимәлендә еңүче булып чыкты. Һәм дә хәзерге көндә республика кимәлендә катнаша конкурста. Шуның өчен дә барыгызга да ныгытламай интернет селтәрләрендә тавыш бирү буласа, барыгызга да үтенеп тугандарыгызны, группаларыгызны, WhatsApp-тарыгызны ссылкаларга җибәрәбез. Шуңа тавыш бирүегезне мин район һәм дә Башкортстан
Татарстан шуңа катнашка аны мутлак рәвештә игеп сыгыра тиешле. Ике күргән авылы иң лаек авыл булса, бу Әнгәм Атнабаевка зур бүләк булыр дип ышанам. Тагын бер әйтер сүзем бар. Ул айрым хөрендә монда безнең күп якташлар йыелган. Һәм белүсә 21 елдан башлап безнең республикала Атайсал проекты алып барыла. Һәм дә безнең моны районда бик күп эшләр алып тормышка ашырылган. Шул карала быелгы ел безнең Ради Фарид улы карары буенча бәләкәй ватанга файдалы эшләр йөртеп белгән ителде. Һәм дә барыгызды да мин безнең якташлар дип ышанам. Сакырам һеҙҙе файдалы эшләрегеҙгә безнең районда. Бик матур проекттар таним булһа, biz аларны бергәләшеп тормышка ашырырбыз дип уйлайм. Мин әзрәк тыңланам. Шул осракта шигырь һөйләһем килә Әнгәм Атнабаевтың шигырен «Еребез» дигән шигырен. Ошо ердә тулдык ушында, барыбыз да үстек ушында. Елгаһында яйын һыу коенып, агас коньки шыуып кышында, ошо ердә үстек ушында. Һәм ошо ер безгә акыл бирде, йондоҙҙарға осор көс бирде. Тик бер кемдең ташлап киткәне юҡ, яйын һыу ҡойонған был ерҙе, ҡышын коньки шыуған был ерҙе. Моңһоуланып, оҙатып ҡалала, көлөп ҡаршы ала ошо ер. Ошо ерҙән китеү беҙҙең бәхет, һағынып шуға ҡайтыу беҙҙең сир. Көлөп ҡаршы ала беҙҙе ер. Ҡартаймай ҙа һаман, йәшәрмәй ҙә, яғымлы ла үҙе һөйкөмлө. Тик артына кисергән кеүек, беҙҙе үҫтергән әсә шикелле. Рәхмәт. Алға тотошло. Театр хеҙмәткәрҙәренә, беҙҙең ике күрҙе Майыҡ ауылына, рөхсәт итегеҙ театр, Башҡорт дәүләт драма театры, академия театры коллективына беҙҙең ике күрҙем ауылынан бер бәләкәй күстәнәс Айыҡ ауылдан айыҡ өҫтәлгән. Туған жерім, шиәлі тау, юкә урманы, бәпкә үлән басқан урамы, қышқы күннің салқын бураны, мин шушында дуслар туғанмын. Шушы жерне, шушы һауаны, иң тәү башлап күргән күзләрем, шушы җиргә пишәтләнеп калган кеп-кечкенә тәпи эзләрем, бил бөкрәйтеп тузлы тирен сыккан карт әтием монда күмелгән. Минем каным түгелмәгән икән, әтиемнең каны түгелгән. Нинди газап, нинди кайгы үтсә минем шушы туган җиремнән, әнкәйемнең кара чәчләренә бар да көмеш белән шигелгән. Күп җирләрне иңләп буйладым, тик шулай да урау юлларым, юлларымнан бигрәк уйларым шушы җиргә мине
тарталар. Сиялі тау, юка урманым, бәпкә үлән басқан урамым, қышқы күннің салқын бураны үзләренә алып кайталар. Кайтып кірсәм, яшәргәндәй булам, бітә кебек бүтін арулар. Тузаны да аның зарарсыздыр, һавасында гүя дару бар. Ул коткарыр, ул арчалап калыр, бәлә казаларга юлыксам, кеше дип мине йөртмәгез. Шушы җирне әгәр онытсам. Башкортстандын халык язусын бер бүген иткә алдык. Hürmetli dostlar, şəxsli xalq, ol kilesəkli xalq. Kilesəkli xalq, ol yerli xalq. Əngəm ağay bizgə bunu aytib qaldırğan ikən, biz həm bizdən o kilesək buğunda bunu başqa bir kiloz, yandan tuvasaq buğundarga tapşırıb yaşırga deyir. Əldə oşunday şəxsli zamanda, əldə oşunday şəxslər arasında yaşayıb. Бүгінгі келген әр бірігізге біздің ұлы рахматыбызды білдірәбіз. Һәм һездин менән без хушлашабыз. Һау булыгыз.